le Resident Evil Village fheàrr bheadh mé géirí a chuid arás ón stréithe na searlám tro saoil na geamannan. Bhna chiad géama an na 19 sa sia chun lánjú han tré raicín aithghearr, bh óvas go gríomh, filmicin, leoricin, a dhéanachin agus baroch. Le gach gínalach bí géama Resident Evil gaibh, a cíalacha go bíon tré beá son blianachin hín. Leis sin, hí cólarú mar a chuirtas mí na deich geamannan na seair Resident Evil. Ara bh deich Resident Evil 0. Carsón nach tóiseach mí ag an tóiseach. Well, nuair a hasin na brín mún orú gen tré. Son na Nintendo GameCube, díoch Resident Evil 0 rút jaalaigte le bhí a tóirsteach clúicetar eile an scrín ag an am. Chu mé smach gan tanca agus na cúlamhan pre-rendered agus gearach mar géama Resident Evil 4, ach leis an clúicetar eile bheit rúta an uair ormh a chumann 3 uair. Buring goed na níon agat a glúasad na characterin agus buring goed an character agat achracha go chealamh. Bheith na cíisteachin fallaf agus in níis buring goed na níhan agat a chuir an lár muair a ró rúm agat agus tochgéad a ríist ag am eile. Bheith na nábhait an ecoloch is durbh agus bheith an suúach ag jóloch ach get a bheith na achirichin jaalaigte is eintenoch chuidsin géime síos leis an scíaloch. Harona character an céinechel agus bheith buchan slútoch. Bheith neonoch Rebecca aikin cho trían is láteach get a ha fisa aikin cimra haí an sa chiad géime. Habit si in hunters is zombies an seo. Ach, an sa chiad géime ha cótoch nach heel spúteiche dé a bheith a tachirst an lá roie. Ach, sé haas géime ma a haun agus géime cútramoch son neach lenting Resident Evil san bí. Ara bhanai Resident Evil 19 sa sia. Catch an big óvas mar sin is earnish a géime seo. An géime a thoiseach ula. Hannig a-mach an PlayStation an na 19 sa sia agus son an am bheith jaalaigte is ecoloch. Bhn an suúiachag na tóisichin na characterin agus an scíaloch chuir an géime seo fhearstin fó géamannan eile chéile son jólas clúich imimelan a chruachach. Agus le dá character agus an locables buring goed an géime seo a chluich I ríist is a ríist. An san am an dú a chanéal an géime a coid chum ma. Cha de gas na graficin go ma agus an chléisoch go. Ach sin párs gena déanú an géime sonrichte. Bí abarst, "You're almost a Jill sandwich," chimachel go bra. Agus is jay gréiseach bhíag sin a féicin dé chomá a buring don géime seo a bhí consolnas látere. Agus na diochnig an jumpscare animal leis an uniag. Ara bh hoch, Resident Evil Revelations 2. Is jay in sarfagus jay Resident Evil Revelations len Capcom le Resident Evil Revelations 2. An an géime seo chunig sin na character an animal Claire agus Barry a ríist. Chlach an géime seo in style Resident Evil 4. Ach, chlach in co-op a díoch le Resident Evil 0. Trán a géime chluigh tú mar Claire agus níon Barry Moira, agus nuair sin chluigh tú mar Barry agus níon Buck Natalia. Ach, si a míasan an san am riteach, mar is trícha an san áte. Agus, bhíag na ruta na dhéananig tú mar Claire a tóirst buai son an scíaloch ag Barry. Mar Resident Evil 0 buring goed na character an achracha, ach bheith character mar an Adam, agus an sé eile mar beachta. Bheith nábhait an gé na ruta an scanneal mun géime seo. Bheith iad ecoloch, lua agus cruachal, le cútgaibh neo aig sinoch. Bheith an géime seo durbh, agus charó mór an conno guna mun chóirst, ach sin ha géirí nuair a ha clúich óvas mar sin. Buring goed an géime seo chluich le carriage agus leis na stúhan a baroch ag a géime seo, buring goed a chluich son uair na héite. Get nach roi ag iris áirste Resident Evil, jarich an géime seo mar géime Resident Evil 4, agus bhain na jólas gun checkú. Ara bh seach, Resident Evil 3 19 Bheith seo an géime far an fecha sin an tré a tóiseach a glúasad falla bhú óvas agus a tóirsteach gríomh. Bheith seo an géime a tóirsteach nemesis cúteoch. Bheith an beach glích, hachar an scíaloch an Raccoon City, ró agus is jay na tacarta sin Resident Evil 2.
Yn tuair seo gyda, bwrin gwt y glwys y tro Raccoon City yn atcha fi swyigtje awn yn tochlich yn nafroin. Horst estiach fheàrstad son yn tre a chwml uur, maar cogunian awn yn swyig yn sonrichtje, agus bwrin gwt slien jaligtje a gael a gakrach ag yn skielog bakan. Ach be nemesis yn root y rein yn gema seo enamol. Viag e gat jali trong gema, agus ha viag fisak het kunje viag e chien. Rein yn gema seo badass gad Joe von a chiad gema kutjoch. Vami vurren son een remake, ach mi orten nog, had og lachgiet na ruten rein een gema seo choma. Aravashia, Resident Evil 7. Va seo uovis. Is Joy geamannan mar RE5 agus RE6, va luch lentin a geoch a-mach son een tre a hilig gunna friavichen uovisoch. Coltoch ri Resident Evil van skiloch suigtje aan een atje, atje briestje, krienach agus ilgulta. Son a hiatuur rein a luch lesig in gema a hiat dunje, agus chur seo ri sin laroch tjaun. Vai jaligtje. Ga besho yn stijla harish a goorlijn a chunig sin voor Resident Evil 4, agus ga besho coltoch ri na kjarnan camera steektje a rein een tre animal, ach goprike. Van de toofsich in a rash, agus ga moran kunna gunnamun koerst. Vai kutramoch, gewelu feicheloch leis a chonna gunna akket, agus gemig tu gluosit os iasol. Ga umig shors a navetjen, agus le karakter urehoun en Ethan, ek amanen garoi farkin gewelu kluich game Resident Evil. Ach, leis een RE engine van a grafiken boyoch, a kurishin laharoch, agus a genuen lemen ekoloch na shar. Oh, agus fioch in game show aan een VR. Out a koig, Resident Evil Code Veronica X. Gosse, bechor arav a vi a game show. Heinus moa na Resident Evil 3, agus lorige in korum kjarst uovis agus gria. Vai haast a kluich leis in kjarnan camera steektje, agus kluich in game maar na geamannan a hanik roya. Ach, son giet uur van a cooliven aan een 3D. Kluich u maar Claire agus Chris Redfield, agus vai scanjal in GSIkin aan zijn game. Hukin game stjach navetjen uur, ach, humin een navetjen a vashin klachtjerish. Hacher een skieloch aan een dafarst, agus van game fate. Huke 3 uur in Giago krieknochig a giet uurbakum. Van de tooschigen doelen nog, agus geta van klesoch gune schaar, vai haast bukken campi. Ach gosse, she rut ma a haunen scho. Wat tor konne gunamun koerst, ach, vieg tu ga chlachig skas gun ron navetjen a varoch een screen. Canning gero Code Veronica game mu jerig aan sa hiet tamel je geamannan Resident Evil. Agus, hai jene shar aan zijn tre gun cheku. Aithghearr, Resident Evil 2 nuikje jig nuikje te hoog. Von een atje show vai durf na geamannan show a chuur aan een ordu. Agus, hami keintjoch ha via hula dunje a gauntige glau. Va Resident Evil ma, na hunner, she game laatje a hau. Ach, le Resident Evil 2 rein Capcom game gun meroch. Huk eet een oorvis a-mach as een taimoor aan sa chulje, agus huriet aan sa Valamoor, Raccoon City. Kluchi maar karakter een uur, Leon agus Claire, agus gasiet ho moor chortje, die Chris agus Joe. Muravelschen nas moor. Kluchen game maar Resident Evil. Ach, skasken roy aan sa Valamoor, vai farok in nas vieiche, agus jarige gun jack a hula dochus a gauw. Kluchu da skieloch aan zijn game show, parst A agus parst B. Agus geta vau aan zijn huiige, van een skielige jaligtjes son na karakteren. Hukken game stjach oorvis een ure, leis na likkers gu sorigtje animal. Agus hureu gu trich, leis na jumpscares. Agus, je a giet atje a vies dunje smunjige, nur a smunjige ziet Resident Evil. In Station Polis. Huk Resident Evil a stjachshin gu oorvis marshin. Ach, Ryan Resident Evil 2 animale. Out of a 3, Resident Evil 4. Well. Nach heel show counts bejoch. Son a hula dunje elle, she een game show en game a shar Resident Evil. Ach, gaan aan mohoon.
Hai cwtramach y gra, géimig Resident Evil rútacin ua. Va dunne a fast ski leis an tre, agus had de goprig biachcin mar fheàrr co-op ag Resident Evil 0. Ach, le Resident Evil 4, gari Capcom a hula root. Galaf na cearnan camera steigte, agus na natche camera hadis a gholain. Van skíloch itarhealachte agus a galaf na zombies cúteoch. Be Leon Kennedy in root a ha joloch a bhain. Ach, getan de gachari Capcom a hula root, chrúig hiad na geamannan a seár a riamh. Va an géime lua, van an navage an cruachel agus uair, van suúach ag farsing agus solja, an atje steigte agus durige. Buringut na navage a vrepig, buringut a hilik parsen bijin vohig do navage, van a set pieces nas moa, goprig an klaar heliv gut gifrichtje, agus nadiochnig the merchant. What are you buying? Is jay in game show, he ag sin an tre a gloasit an studig eterjaalitje. Ach, ha ruche geamannan sin amri chach an ire eche game show. Araviga, Resident Evil 2 Remake. Anna's Live. Shinam fakel a vina clachug son a game show. Is jay in Sirvicus, Resident Evil 7. Chai Capcom arash go uavis leis an ag game agus an atje skieloch ua churiad rohpe shaun game animal a horste stach don la an Jew. Chai iad arash go camera harish a ghoolain ach chumiad an uavis. Va hula root bon a game tussel show ach na shar. Leis an RE engine brain na luch leisachí oper fheàrr leis an arinjoch na characterin agus na mean israchug buck. Vai ingentok na hatchik an animalaich kin a richt ach le grafikin na shar. Reiniet an station polishness ekoloch. Le zombies a koshok mun koort ho sludok as de ye. A cheen tron na hunjekin leis an sturm a mui. An station aan an durchidus agus kurper an la leis gevel fisak it gun be iet a geri ag aum some be. Huki het character von a game tusel agus reiniet na shar. Mr. X. Gu honorach, nu de hou koshok tron game, a smuintjen gevelu saveltje, agus gu hoppan, hou kleuntjen en kjolsjen, agus na kemenansjen. Leis an da character, agus n da skieloch a mesk na jiffer dulikitasin, va gu jorakit gusto ara a chumop. Chanjel imig game Resident Evil na shar na game show. Hek, chanjel imig geamannan some B na shar na game show. Ara va hun, Resident Evil Remake. Shoy, Gosa, game Resident Evil a shar, en priv game uavis marshin. Von een soeiachig en skieloch na characterin en arinjoch na toifschichen na smachken. Ha show en amis ek na luch lesachi nur a groeigiet en Resident Evil toesel. Ach haron technolosake. Leis een kjarnen camera steegtje na smachken tanke en kjol ekkeloch en atje ergelte agus na foamen moon koerst groeigiet na hatjekin as ekkeloch leis een Spencer Mansion. Garig show eterjaalitje. Nu de wou koshok tron na talichen, van camera ek kjarn far een rooi va kutjiken a koetorst tron unjak, agus urenen va. Groeig in tijmoor atje far nach rooi farok in saveltje, ach, garig hun a saveltje na vugtu ma wou a mui. Geinig mi a giet turus a gaimi a mui, maar mo grie a pumpig holoa, agus garig mi gevel mi lak so liente. Van a grafiken ungentoch, agus le atjiken, navichen, agus toischiken uur, groeig na luchleisiki soel uur klassikoch. Han a geamannan eile een liste show oversoch ma. Ach, gosse, shown game voor de groeig Capcom in Jolis Resident Evil a shar. Ma hou dolle gloeig game Resident Evil. Gloeig een fair show. Shinne, na deich geamannan Resident Evil a shar. A velu a going to glown? Hami virren son Resident Evil Village. Hij koit maar geveliet a kur parstjen von a geamannan a hannig roieri gele. Ach, een bie maguljoor son atje een liste show, hiesje. Morgen tank son een video show gooit, agus hiemische aan zijn affair. Cheery.